Улас хоорондын «Алтаргана» фестивальда «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэһэн мүрысөөндэ арадай соёлой, эрхим ёһо заншалнуудай сахигдажа, хүгжөөн һэргээгдэжэ байһые харахаар байдаг. Буряад Уласай тус номинацида Захааминай аймагһаа арадай «Эхын буян» гэһэн ансамбль түлөөлхэ байна. Заяаша үльгэршэн гэжэ обряд абаад, түүхэ гэхэ юм гү даа, абаад, эндэ бэлдэжэ байнабди ябахаа. Үльгэршэн гээшэмнай лэ үльгэрөө түүрээхэдэнь лэ бүхы үбшэ хабшан үгы болохо, адуу мал һэргээхэ, хол үбшэ хабшан халдахагүй, баяжахын, дээшээ бодохын түлөө үльгэр юумэ түүрээдэг байгаа юм даа гээд, тэрэ юу харуулха һанаатай. Энэ мүрысөөндэ арадай аман зохёолой бүлэгүүд буряадуудай ажаһуудал дээрэ үндэһэлэн зохёогдоһон ёһо заншал хэрэлгэ, залуушуулай арадай наада гэхэ мэтые тус программа соогоо дурадхана. Тэрэ программадань заал һаа дуунай, хатарай, хүгжэмэй зэмсэгүүдэй эрхимүүдынь орохо ха юм даа. Бүлэг бүхэн үмдэхэ хубсаһандаа, зүжэгтэ хэрэглэхэ хэмээл хогшолдоо тусхай анхарал хандуулха ёһотой. Тэрэнь нютаг нютагайнгаа заншалта дүримүүдтэ, зүжэг нааданда таарама байха зэргэтэй юм. 2020 ондо манай уласаймнай урилдаан, «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэһэн Буряад уластань баһал урилдаан үнгэрөө. Тиигээд Алтаргана нааданда бэлэдхэл хэжэ. Тиихэдэнь 28 бүлгэмүүдһээ манай энэхэн «Эхын буян» гэһэн бүлгэм гран-при гэһэн шанда хүртэжэ, тиигээд лэ мүнөө Буряад улас түлөөлжэ, энэ «Буряад хүнэй нэгэ үдэр» гэһэн улас хоорондын уже урилдаанда хабаадаха гэжэ байна. «Алтаргана 2022» гэһэн 14-дэхи улас хоорондын фестиваль Үбэр Байгалай хизаарай Ага нютагта июлиин 22, 24-нэй үдэрнүүдтэ үнгэрхэ. Хорон хамшагһаа боложо, тус наадан 2 жэл удаа дараалан хойшолуулагдаа бэлэй гэжэ һануулая. Мэргэн Пригнаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.